Naba bantu besoloko besiba ke silapha babukile. Sibashayidisha umdala. Kulo laba bantu. Uthunywe ngokuthenjwa apha nje ukuthi unosathi wakuthuka ngokudebwa izondigeze nendlela ndachiba ndabumba ngoxoxa kwathi ngibulawa lo muntu. Ngimuthethe Kunye lokaka. Andizusuka endlini yam. Andizusuka. Thetheli kaka suka. Ngimuthethe likaka kwabantu. Hayi ngiyohlukana nabo. Hayi kubana nabo. Sondile. Uphekela ngathi uthatha phiko lokuthi uphekwa. Lokutyala. Luvo. Ukhona. Undibulalela ntoni luvo? Yabula. Undibulalela ntoni luvo? Yabula. Ndibulalela ntoni endlini yam? Awubetha. Ndibethu ndibulala njengoba uthunywe kwazondibulala. Angolazi ngani. Ndibethu ndibulala njengoba uthunywe kwazondibulala endlini yam. Ndibethe undibulala. Awubetha ngibula wasokona. Undithume uthunywe kuzondibulala endlini yam. Alright, suka. Uthunywe kuzondibulala endlini yam. Egrosaleni yam. Alright, umuntu ekhosale yakhe. Umuntu ekhosale yakhe. Unakho baba. Yebo uyayivala into ithethayo. Ngiyayikho. Ngiyayikho. Nginanje. Uthai. Andina nguwaqala mna ezintweni zam. Ngilambe. Sawaji. Utsho banizuyityandelande unqamase. Andiyo. Lewe. Akungubamntana nje. Ndingubundibulala uba uthunyelwe ngunyoko uba awuzondibulala. Umsuno kanye oplasi nangaphezulu leyo. Luvo. Oplasi nangaphezulu. Uyayivala into ithethayo. Nawe yayivala into ithethayo. Ngiseva. Yes. Ngokunyaka leyo. Umsuno wabana ngonyaka leyo. Ndimhumbe. Sothunyelwa zondibulala ndimhumbe. Ndibulala uthunyelwa. Ke ngomehlo dotana itompeke. Uthunyelwa uba uzondibulala. Ndibulala. Azisuka zonke ukukwama. Ngamandloma kwahela. Le ke ivideo etrendayo at the moment kaLuluvo Ngqaza eKapa othe wabetha umakhulu wakhe ahlala naye. uLuluvo ke kuthiwa le video ngeya kule nyanga ephelileyo, kuthiwa umakhulu uleli esibhedlele ngenxa yobethwa ngulomntana. Lo mntana ke uyafunda use high school njengoba nibona ke kule video umakhulu ude athi kuye uthunyelwe naba azombulala uthunyelwe ngunyoko. Lo nto ithi ke uthi uba uLuluvo lo uthunyelwe ngumama wakhe omzala layo uLuluvo azobetha umakhulu. Bathi ke abantu inoba nomama walomntana ebembetha umakhulu onoba ungumama wakhe. Imbi ke lento kakhulu bethunani, kodwa ke siyesava njengoba nibona kule picture uba uLuluvo ubanjiwe. Asazi ke noba kwenzeka ntoni kuye, kodwa masithembe uba ugogo lo kuthiwa usesibhedlele uba uzawuchacha abe right. Ukhona ke nomnye oye wahlomla kuFacebook engakholelwa uba nguLuluvo lo afunda naye owenze lento, ngoba caba esikolweni ukhangeleka njengomntana olungileyo and bathi ke ukumakhulu wakhe akhonto angamenzeli yona. Xa umjongile ingomuntu ngathi usuka mhlambe kwikhaya elisweleyo, yonke into yakhe up to date. Bayethuka uba bambone esenza lento kumakhulu wakhe. Imbi kakhulu ke lento bethi nani umuntu omdala kangaka lo mntana amhlukumeze, and kuyacaca ba abaqaqala uyenza ngoba nalo uthatha ivideo neyamva pha ekuqaleni uthi basoloko bayalwa aba. Koske bethunani ngothi nibukele le video ibhlungu kangaka, but ke I will keep you guys updated. Umamkhophozi uyanibona ku video elandelayo. Bye.